Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kalecilerin en iyi kurtarışlarını göstereceğiz. İlk olarak David De Gea duruyor kalede. Çok iyi kurtarıyor gerçekten. Thibaut Courtois Chelsea'de olan vakti arkadaşlar müthiş çıkartıyor. Courtois sonrasında direğe değerek top üstte geliyor Courtois'ın. Leno müthiş oynuyor. Bayağı ileride olan vakti. Keylor Navas finalda müthiş çıkartıyor. Juventus Real Madrid karşılaşmasında Keylor Navas buradan Loris Karius müthiş oynadı burada. Bak Karius Liverpool'da çok pis toptu arkadaşlar. Zaten Real Madrid maçında demeyime gerek yok. Jan Oblak müthiş. Atletico Madrid maçında müthiş oynadı Jan Oblak. Gianluigi Donnarumma. Buffon diyecektim. Donnarumma müthiş oynadı burada. Mertens'ten bu kimdi arkadaşlar? Onun dışında büyük çıkarttı. Marc-André ter Stegen müthiş. Buna bak buna vay arkadaş. Didier diğer sakin ol. Jan Oblak müthiş. Arkadaşlar Moskova kalecisi bunu tanımıyorum. Müthiş çıkarttı bu da. David De Gea. Burada ayağından çıkarttı. Müthiş çıkarttı burada David De Gea. Bak bak. Liverpool maçında. Bu çoktan oynuyor arkadaşlar. Çoktanın oyunu olmalıdır bu. Gördüğünüz gibi. Müthiş oynadı burada. Gel koçum. De Gea müthiş kaleci. İkinci hamleyi yine David De Gea. İki hamle dedi. David De Gea tutma başarıyor. Birinci eline, ikinci ayağından. Orta içeri doğru bir kafa kaleci, ikinci de kaleci, üçüncü de kaleci. Vay arkadaş. Müthiş. Bakın orada oyuncular da vurmak istiyordu. Oha Marc-André ter Stegen. Marc-André ter Stegen çok iyi durdu. Ter Stegen. Çataldan çıktı top. Burada da Burki. Borussia Dortmund'un kalecisi. Çok iyi oynadı Burki. Doğru Donnarumma. İkinci şut Donnarumma. Çamlı'da top tutma başardı Donnarumma. Aradan müthiş bir pas kaleci. Bir pas. Burada müdafaa edecekti. Bir şut kaleci yine de başardı. Bir şut yine de kaleci. Vay ne kadar tuttu. Müdafiyeçiler de iyi oynadı ama kaleciye bakın kaleciye. Orada David Ederson. Oy burnu gitti. Oy arkadaş. Burnu gitti Ederson. Ederson burnuna bakayım yerinde mi? Burki müthiş oynadı. Arkadaşlar biraz da ilerleyecek olaydı. Jan Oblak burada müthiş çıkarttı Oblak. Müthiş oynadı burada Oblak. Bakın ya tanımıyorum. Newcastle United'ın kalecisi. Barcelona yine ter Stegen. Ronaldo. Eski Ronaldo. Bugüne kalmadı. Çok iyi duruyordu Ronaldo. Ronaldo duruyor diyorum. Ter Stegen çok iyiydi. Vigo'nun kalecisi çok iyi. Doğru Handanovic. İnanılmaz. Bu doğru Handanovic. Öyle Milan'a karşı.
Müthiş. Oy, direkten. Bir tuttu direkten de. Yine direkten başardı. Oha. Tutuşa bakın tutuşa. Orta içeri doğru bir kafa. Kaleci. Silesen. Kasper Silesen yukarıda. Oradan müthiş oynadı kaleci. Oradan müthiş kaleci. Şuta bakın şuta. Orta sırada bir burada kaleciden döndü. Oho. Ondan Ribit. Orta sırada doğru kafa. David De Gea. David De Gea. David De Gea. Orta şut. Dönüştü. Gol. Kaleci tam atacak arkadaşlar. Tam aynen gol. Adam burada David De Gea. Müthiş. Müthiş David De Gea. Ronaldo blok. Yok Ramos vurdu. Ramos bayağı iyi vurdu. O blokta bayağı iyi çıkarttı. Ramos bir stoperin penal iştirakına bakalım arkadaşlar. Ötürdü. Artık golü. Bunu da vur be. Bunu da vur be. Şut kaleci. David De Gea. İçeri doğru Hugo Lloris. Koysaydı bezem vuruydu Lloris. Vurdu kaleci. Robert. Şimdi Robert. Chelsea'nin. Handanovic. Keylor Navas müthiş. Öyle Klasko'da müthiş oynadan Keylor Navas. Şut kaleci. Burada Monaco kaleciyi tuttu. Vurdu. Kim bu kafayı vurun? Messi demek. Messi kafa vurdu. Kaleciden döndü. Müthiş. Yok artık LeBron James. Yok artık LeBron James ikinciyi de tutmak başardı. Dingo Trozin müthiş Andanovic. Böyle bir kafa kaleci atadı. Bir vurdu kaleci. Bir vurdu kaleci. Müthiş. Bak bir. İkinci. Üçüncü. Vurduk be. 3 defa dalbadak sardı. Siroko müthiş oynar burada. Torino'nun kalecisi Siroko. Müthiş. Bazen çıkarılıyor. Kurtuğda Keylor Navas. Kurtuğa çelim Keylor Navas çok iyi çıkarttı. Şut koptu. Fernandes. Kapı tutuyordum ya. Videomuzun sonuna geldik.